hundzuka swikravu swa masangu kwalkeriwa na ku vona ku navela a mi voni ku se mu swikravu swa vavanuna o vona mi hundzaka ko vanhu lavo mi navela mi chipe ngopfu n'wina pa ngati ya Yesu na ku mi hlantswa a ku na Mariya Magdalena ingi ya xi tiva xitori lexo Bibele hlamusela kwani maange hinkwawo la fambaka ka va mi navela wanuna masiku aka divana na Yesu a ma ri mademona na wena loko u naveliwa hi ku alkeriwa ne demoni un'wana lowo wansati teka navelo nuna wa ye ku hela ne wanuna navelo nsati wa ye ku hela leswaku ti endla upaseta mona n'wina vavasati loko wa nwa ni torha ni kahle na wena a voni ku ngo chipa ta ku menkeleke ngati ya Yesu pana yi nyika risima ma ngati ya Yesu pana humesa ka xidyoho ngati ya Yesu pana yi endla ku va hi tlanga hina a yi vhangela para yi nyika mali a yi vhangela para yi nyika movha a yi vhangela para yi nyika tiyindlu ta kahle a yi vhangeli para yi humesa ka xidyoho a yi vhangeli para humesa ka timisa a yi vhangeli para humesa tinyangeni wena u nga vekiwa ndumbeni a ku na nyanga nga ku humesaka le wena u nga petiwa ndumbeni a ku na muziyoni a nga ta ku humesa le wena u nga patliwa xikwembu xa nghwendza a ku na nyanga nga ta ku humesa le ku na Yesu nhlikani lowu a lava ku ku humesa wena u nga ni moya wa byala a ku na nyanga nga ta ku humesa la.